Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, bia ruac, bia jɛ liŋ ruac mi bec bec mi ci rɔɔdɛ lat rɛy wec kä Kerchuat, wec wal, thiaŋ kä wäär. Mi ji̱ ram ji̱ dit kä channel wi̱i̱ go̱o̱r ji̱n bi subscribe ko bia ruany tin kɔn ɛ ba no̱ŋ kä thoŋ nɛn ti naath bi̱i̱n kɛ cua liŋ. Ci jabä naath nak piny thiaŋ kä Kerchuat wec wal, ruac mɔ, ruac mi ca lat. Ca lat ni ɣöö ci jabä kiɛ murleni naath nak piny thiaŋ kɛ wäär ɛ wec ɛn cuali Kerchuat wec wal. Ɛn jabä kiɛ murleni bä kɛ thaw wäl kɛl mi tekɛ mini di jɛn da̱ŋ diɔ̱k. Ca lat inɔ. Cikɛ bɛ rɛy war, cu kɛ naath cu lɛ mɛc, a jɛ riɛk ɛn ci tuɔɔk thiaŋ kɛ wäär, ka̱n pek ɛn ca moc kɛ buɔɔt kiɛ mi tëëkɛ ram mi ci yiëëdɛ bath kiɛ mi tëëkɛ ɣɔ̱k kɛnɛ gaat ti ca naŋ ŋot ɛ ka̱n ni ŋa̱c, ŋu lɛ rɔɔdɛ mɔ. Ca lan jɛ ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk thiaŋ kɛ wäär, ko ci jabɛ cɛ naath cɛ kɛ ma̱k rɛy wec Nuɛɛri ɛn wi̱ni. Ŋäc kɔn mëëdan ci rɔɔdɛ lat kɛ kɔr jukum pay ɣöö ɛn ɣöö ci jabɛ cɛ kɔn ma̱k kiɛ murle. Ba kulɛ lɛl di pay kɔn ma̱k kä Akobo, pay na ma̱k bä kä Ulaŋ. Kɛnɛ guäth tin kɔ̱kiɛn rɛy Nuɛɛri, kä ti ti kɛ ti ba kulɛ kap cuɔ̱ŋ ɛ nɛy. Nuɛɛri ɛŋu mi lät kɛnɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kɛ kui̱ tin kɔ̱ riŋ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec diɛn kiɛ rɛy Nuɛɛri. Ba jɛ kulɛ kap cuɔ̱ŋ nɛy kä rik ti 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 nak na ni ciaŋ, kä thil duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi kapɛ kɛ cuɔ̱ŋ kä jɛ. Riɛk ɛmɛ, riɛk mi bec bec mi jek Nuɛɛri diaal ɛ bec ɛlɔ̱ŋ, mi go̱r ɣöö dee naath dee kɛ duɔl thi̱n kiɛ dee ta̱a̱r di jɛ guic. Ŋäc kɔn ɣöö to ɛn duɔ̱ɔ̱r mi cɛ tuɔɔk la ja go̱o̱rɛ bi nɛy tin kɔn te ɛn wanɔ ɣöö di̱t ɛmɛn ŋuɛ̈nikiɛn diaal bi kɛn riɛk bi kɛn guic kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee jɛ guic kɛ jɛ. Kɛ kumɛ South Sudan mi cɛ fail kɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ mal derɛ jɛ nöŋ rɛy wi̱i̱ni tin kɔn kiɛ nɛy tin kɔn thiek. Cɛ kɛ jɛ ben ɣöö näk ɛnan ciaŋ gua̱thni diaal. Kä ca thokdɛ ca jɛ kɛp kiɛ lɛt wec ciɛ thilɛ jɛ kumɛ kɛnɛ yɛ tɔ̱ɔ̱pɛ. Dee jɛ guic kɛ duɔ̱p dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö mi kumɛ South Sudan kɛnɛ ruac ɛ gɔaa kiɛ kɛnɛ go̱r ɣöö bɛ nɛy ti ce̱tkɛ ti̱ti̱. Bɛ kɛ thiec kiɛ bakɛ jiök mi lät yɛn ɛ yɛ duer. Kɛ ɣöö kɛ run ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kiɛ kɛ kɔr run ti ŋuan kiɛ pek mi ci wä. A jɛn ɣöö ni ciaŋ la kɛn gaat la naath la kɛn ka̱m mac. A ce̱tkɛ mëë ca lar Salva Kiir Mayardit ni ɣöö kä rik tin kɔn tuɔɔk kä bɛ Bor kiɛ kä Murle ni ɛn ɣöö mi la kɛn gaat naŋ jɛ, jiɛk jɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci kɛn dap kiɛ dɔ̱ŋ te rik ti ŋuan tekɛ thi̱n. Mi go̱r kɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dee kɛ la duel wal mi dee kɛ treat kɛ jɛ kiɛ dee kɛ jam math kɛn wal ti dɔ̱ŋ dee kɛ kulɛ dap kɛ jɛ. Then ɣöö dee kɛn a go̱r ɣöö bi kɛn gaat naath bi kɛn kɛ naŋ. Ɛn nɛmɛ, ɛŋu mi ci kɛn ɛ yian thi̱n ɛn ɣöö bi kɛn naath ɛ näk kä bikɛ gaat naŋ kä bikɛ ɣɔ̱k naŋ? Ɛŋu mi thilɛ kumɛ mi guic kɛ kɛn, dundiɛn ɛ kumɛ kiɛ dundiɛn ɛ wec ni jɛn kiɛ ɛŋu mi tuɔɔk nhɔakɛ jɛ kumɛ South Sudan mi lät kɛnɛ, kiɛ ɛŋu mi dee la lät kɛ kui̱ riŋ tin kɔn lät kɛn kɛ rɛy wec kä South Sudan, näk kɛ naath ni ciaŋ, naŋ kɛ ɣɔ̱k ni ciaŋ, thilɛ gua̱a̱th mi kɛn ɛ ci kɛn naath näk thi̱n. Näk kɛn Bär, näk kɛn Nuɛri, näk kɛn Ja̱a̱ŋ, näk kɛn Tɛɛt, näk kɛn dor diaal rɛy wec kä South Sudan. Ɛŋu mi ca guic kɛ jɛ, ɛŋu mi ca kɛ go̱r ɣöö to ba mɛn daanɛ la riɛk kä kɛ ba jɛ guic ɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ thuɔ̱k mi ca wä lat kɛ duɔ̱ɔ̱r la na wiaa keny dɔ̱ŋ mi na gaak, ɛŋu mi cia jɛpɛ cia lɛn ki Murle kä jɛn ɔ ca go̱r ɣöö to ba tin jiäk lät kɛn kɛ rɛy wec kä South Sudan, cu mɛn rɛy wec kä Ethiopia bä. Ca go̱r ɔ ba jɛ kap cuɔ̱ŋ. Ti̱ti̱ go̱r kɛn lat mi di̱i̱t mi dee nɛy diaal dee kɛ rum a thi̱n dee duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n dee kap cuɔ̱ŋ ɔ jɛ ɣän jɛpɛ dee jɛ guic. Ko ba naath näk ɛ piny kiɛ bikɛ di jɛpɛ kɛn kɛ lat kɛ ti kɛ ti go̱r ruac kiɛ kɛ ti go̱r ɔ dee rɔl, kiɛ dee kɛ yan piny ɔ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee kɛ yan piny ɔ jɛ ko ri kɛ ti ci kɛn bi thuɔ̱k. Nɛmɛ jɛn lɛ da̱a̱n ci ɔ dee lat rɛy wec kä Kerchuat wec wal, ɛn ɣöö ca naath ca kɛ näk piny thia̱a̱ŋ, bia tin kɔn kɔ̱kiɛn ɛŋu ci rɔ da̱r bia kɛ liŋ kɛ jɛn kɔr gua̱th ɛ bee. Mi ji̱ ram ji̱ kä jɛn channel bi go̱o̱r ɔ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak ni ri kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal.